Gruffudd Owen, llongyfarchiadau ennill Gadair prif wyl Caerdydd. A hynny ar dy ymgais gyntaf. Sut deimlad yw hynny? Braf iawn. Wedi bod yn ddwrnod nerfus iawn. Dwi'n trio lot o heddiw yn rhoi cuddiad rhag pobl oedd ar y maes. Dwi'n eisiau rhyw hanner awr yn cuddiad yn y tŷ bach. Oedd hynny'n ddiddorol. A wedyn, codi'r yn rhaid ar ôl beirniadaeth. Fyddai'n peidio bod yn bles iawn o hynny. A beth nath y ysgogi di gystadlu eleni wedyn? O'n i'n gwybod swn i'n licio ennill y Gadair ryw ddydd a nes i ddod i'r sylweddoliad, wel, o'n i'n faint bod ti'n trio ti byth yn mynd i wneud. A mi oedd y dewis o 3 beirniad yn apelio, o'n i'n meddwl bod nhw'n 3 beirniad arbennig o greu. O'n i'n meddwl hefyd oedd nhw'n math o feirniaid falle yn gwerthfawrogi rhywbeth chydig bach wahanol. Rhywbeth chydig bach mewn intrish, chydig llain traddodiadol. Ac oedd hynny'n apelio at ei. A sonia am yr awdl ei hun wedyn? Wel, y porth yn yr awdl ydy ein ffonau symudol yn perthynas agos iawn efo'n ffonau symudol. Ti'n ffilmio'r cyfeiliad hwn ar y ffôn symudol. Maen nhw wedi dod o'n nunlla i fod yn ran mor ganolog o'n bywydau ni, y ffordd da ni'n gweld y byd, y ffordd da ni yn cyflwyno'n hunan i'r byd. Ac o'n i'n teimlo mae hynny'n bod yna gyfle i archwilio hynny. Ydy'r awdl yn peintio darlun eitha di o fywyd? Oes na o beth yn ddi o gwbl? Swn i'n dweud bod hi'n fod yn peintio darlun di. Dwi'n meddwl bod yna rhyw syniciaeth iach yn di hynny. Dwi'n meddwl bod yna ddogyn go dda hiwmor yna hefyd. Ac onestrwydd hefyd. Tydi ddim yn awdl, swn i'n dweud, sydd yn ymwneud â theimladau cymeradwy fel petai. Weithiau mae awdlau yn gallu bod yn rhy rhy foesol neu'n ormod o foesoli. Dwi'n gobeithio ydy'r awdl yma ddim yn gwneud hynny, bod o'n ddarlun eitha gonest o barlus mewn gwirionedd. Dwi'n meddwl dyna oedd y gair oedd yn mynd trwy'n mhenni pan tra'n ei sgwennu. Hynny ydi, y parlus gwleidyddol sydd arna ni fel Cymru, y parlus mae nifer o'n wedi teimlo yn dilyn Brexit, y parlus emosiynol weithiau o fethu teimlo yn byd, a bosib o hynna'n dod o'n caethiwed ni i un ffôn ag i'r ffordd da ni'n gweld y byd drwy'n ffona. A mynd sy'n sôn amdano defnydd o hiwmor yn yr awdl. Wrth gwrs, mi nes di ennill y super stomp nos Lun a hefyd y stomp Tŷ Gwerin neithiwr. Pa mor bwysig yw'r elfen ddiddannol i ti yn dy waith fel bardd? Yndi, mae'n bwysig iawn. Yn diwedd, hynny di, o'n i bai bod ni fel beirdd yn sgwennu pethau mae pobl yn mynd i fod eisiau i darllen. Hynny di, mae yna broblem ynddo. Dwi'n gweld y ddwy wedd, dwi'n wastad wedi gweld y ddwy wedd yn bwysig iawn. A hynny di, mae'n awdl o ddifri, ond mae hiwmor yn beth o ddifri hefyd ynddo. Mae bywyd yn digon doniol. Mae hyd yn oed yn yr oriau di, a mae yna le chwerthin o hyd ynddo. Yndi, dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig iawn. A ydy'r hiwmor a'r elfen ddiddannol yn deillio'r nosweithi cymdeithasol i chi'n cynnal yng Nghaerdydd gyda bragdi'r beirdd ac yn y blaen? Yn sicr mae bod yn aelod o feirdd y bragdi wedi gwneud gwahaniaeth mawr iawn i mi fel bardd. Mae wedi rhoi cyfle i mi berfformio o flaen cynulleidfa. A dwi'n meddwl mae hynna'n bwysig iawn bod rhywun yn meithrin perthynas efo cynulleidfa. Ond hefyd yn trio pethau newydd, a dyna dwi'n teimlo dwi wedi gwneud efo'r awdl hon. Mae hon yn math o awdl, y math o gerdd. Dwi wedi sgwennu byd cweit fel yma o'r blaen. Dwi wedi sgwennu awdlau eisteddfodol o'r blaen ar gyfer yr urdd, ar gyfer cadeiriau lleol. Ond dwi wedi sgwennu byd fel hyn, oedd hynny'n awdlau llawer mwy traddodiadol, llawer mwy clasurol, llawer mwy efelychol o feirdd y genedlaeth hun. Dwi'n teimlo bod hon yn awdl sydd yn perthyn i'n genedlaeth hi. Felly mae'n awdl wedyn i'w ffurfformio? O bosib, hynny di, fysa hi, swn i'n dweud, pam lai yn te. Ond dwi'n credu bod ti yn gweithio llong cystal ar bapur hefyd. Wel, unwaith yn rhagor llongyfarchiadau mawr ar ennill y Gadair.
Diolch o galon ti, Yndan. A phob hwyl. Diolch.